Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, densizliğin konda. Bu da sana ders olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün ekosistem ve madde döngüleri ile ilgili soru çözümümüzü gerçekleştireceğiz. Yukarıda verilen durumların hangilerinde atmosfere karbondioksit salınımı gerçekleşmez? Dikkat edelim. Karbon salınımı. Fotosentezle karbondioksit tüketimi gerçekleşir. Solunumla atmosfere karbondioksit geçer, yani üretilir. Fosillerin oluşumuyla karbon tükenir. Orman yangınlarıyla karbon üretilir. Evet, sorumuz neydi? Karbondioksit salınımı gerçekleşir. Yani karbondioksit üretimi gerçekleşir. Evet, üreten iki durum var arkadaşlar. Solunum ve orman yangınları. Cevabımız 2 ve 4. Yani D. Yukarıda verilen enerji kaynaklarından hangilerinin yaygın olarak kullanılması küresel iklim değişikliklerine neden olmaz? Sevgili arkadaşlar, küresel iklim değişikliklerine fosil yakıtlar neden olur. Fosil yakıt, yani fosil yakıt dediğimiz nelerdir? Mesela petrol, lignit, doğalgaz, taş kömürü gibi kaynaklar. Evet, kömür karbondioksit salınımı oldukça fazladır. Doğalgazın karbondioksit salınımı fazladır. Bu nedenle şu iki kaynak küresel iklim değişikliklerine neden olur. Neden olmaz dediğimize göre alternatif enerji kaynağına bakacağız. Alternatif enerji kaynakları. Evet, alternatif enerji kaynakları dalga, güneş, rüzgar, gelgit gibi kaynaklardır. Bunların karbon üretim oranı sıfırdır. Bu nedenle küresel iklim değişikliklerine 3 ve 4 neden olmaz. Yani cevabımız E'dir. Üçüncü örneğimize bakıyoruz. Yukarıda bazı özellikleri verilen biyom aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yıl boyunca sıcak ve nemlidir. Bitki örtüsü geniş yapraklı ormanlardan oluşur. Orangutan, şempanze bazı hayvan türleridir. 0-10 enlemleri arasındadır. 0-10 yani ekvator. Ekvatorda da görülen biyomumuz tropikal yağmur ormanlarıdır. Cevabımız A'dır. Evet, savan biyomunda arkadaşlar savan bitki örtüsü var. Bir dönemi kuraktır. Tayga biyomu soğuk bir bölgede arkadaşlar. Sibirya, Kanada. Ilıman çayırlar orta kuşakta çayır bölgesi. Çalılar ise Akdeniz kuşağı. Bu nedenle cevabımız A'dır. Mercanlar tuzlu su ekosisteminin önemli canlılarıdır. Yaşam alanları genellikle sıcak ve sığ sahalardır. Peki sıcak denizleri aradığımıza göre arkadaşlar, yani şuralar yüksek enlemler. O zaman buralarda mercanların yaşaması güçleşir. Evet, dünyada en önemli mercan bölgesi Avustralya'dır. Şurası ise mercan denizidir arkadaşlar. Mercanlar deniz canlısıdır. Mercan kalkerinin zamanla çökelmesiyle de resifler oluşur arkadaşlar. Evet, mercanların bulunduğu alan 3 numaralı sahadır. Aynı zamanda tuzlu su ekosisteminin en karmaşık sistemlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Yukarıda verilen olaylar aşağıdaki döngülerden hangisi ile ilgilidir? Evet, yıldırım, volkanizma, şimşek, nitrifikasyon, denitrifikasyon. Sevgili arkadaşlar, yıldırım, şimşek, volkanizma ile hatırlayalım, azot toprağa bağlanıyordu. Yani yüksek bir enerjiyle toprağa bağlanıyordu. Nitrifikasyon ise ölülerin zamanla ayrışarak nitrata dönüşüm olayıydı. Yani amonyaktan nitrit ve nitrata dönüşüm olayıydı. Denitrifikasyon ise topraktaki azotun tekrar bozumunun sağlanması ve atmosfere geçişinin gerçekleşmesiydi. Bunlar azot döngüsüyle ilgili durumlardır. Cevabımız D'dir. Yukarıda verilen yargılardan kaç tanesi doğrudur? Fotosentezle oksijen tüketilir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Fotosentezle oksijen üretilir. Oksijen hatta iki yolla üretilir. Bir tanesi fotosentezdir, diğeri fotolizdir. Yani fotoliz olayı oksijen üretir. Bu doğrudur arkadaşlar. Bu yanlıştır. Orman yangınları oksijeni tüketir. Yanma olayı için zaten oksijene ihtiyaç vardır. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Deniz tabanları önemli karbon deposudur. Erozyonla deniz tabanlarına yoğun bir şekilde karbon birikir. Bu da doğrudur arkadaşlar.
Azot atmosferde oranı en fazla olan gazdır. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Azotun oranı atmosferde %78'de hatırlayalım. Buna göre 4 tane seçeneğimiz doğrudur. Yani cevabımız D'dir. İklim koşulları benzerlik gösteren yerlerin bitki ve hayvan türleri de benzerlik gösterir. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerin hangilerinde bitki ve hayvan topluluklarının benzerlik gösterdiği söylenebilir. Evet arkadaşlar, baktığımızda şurada gördüğümüz alan arkadaşlar Akdeniz ikliminin dağılış alanı. Hatta şöyle ilerleyebiliriz. Akdeniz iklimi. Yani çalı biyomu. Şurada gördüğümüz alan Sahra bölgesi çöl biyomu. Şurada gördüğümüz alan ise arkadaşlar ekvatoral biyom. Evet, şurada gördüğümüz alan ise arkadaşlar şurası Akdeniz biyomu. Yani alanı arkadaşlar çalı biyomu. Hangileri benzerlik gösteriyor? 1 ve 4 yani cevabımız D'dir. Yukarıda tanımları verilen kavramlar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Benzer bitki hayvan topluluklarını barındıran ortamdır. Benzer bitki hayvan toplulukları. Evet, biyom. Canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan etkileşimidir. Ekosistem, canlılar için uygun ortam alanıdır. Habitat. KLM cevabımız C. Flora bir bölgedeki bitki türlerinin tamamı, fauna bir bölgedeki hayvan türlerinin tamamı olarak ifade edilir. Yukarıdaki haritada dağılış alanı verilen biyomla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şu biyomumuz arkadaşlar Amazon havzasını çevrelemiş, savan biyomu. Şurası da Kongo havzasını çevrelemiş, savan biyomu. Enlem aralığı 10-20 enlemleri arasındadır. Doğru. Bitki örtüsü uzun boylu ot topluluklarıdır. Savan uzun boylu ot topluluklarıydı. Hatırlayalım. Zebra, zürafa, aslan gibi hayvanlar vardı. Böylelikle E seçeneğimiz de doğru. Peki yazları yağışlıdır. Evet, yaz yağışlı, kışlar kurak. Kış yağışları kar şeklinde değil çünkü ekvatora yakın bir bölge. Yağışlar genellikle yağmur şeklindedir. Buna göre cevabımız D'dir. Hoşça kalın arkadaşlar.